video, video. Oo. Doon sa kulay violet, kalkalin mo doon. Yung kulay light green. Yung kulay light green. Sa ilalim lang ng hagdan. Yung kulay violet na bag. Yung kulay light green na ano, pajama. May t-shirt din doon. Dahan-dahan, dahan-dahan. Dahan-dahan. Amoy ko? Bago. Amoy ko ba? Bago! Ay, Video anak. Wow. Video to eh. Gusto mo picture? Picture? Ah, sige, sandali.